memang pelik. Lepas tu kan kami ni esko asrama akan pergi dekat, masuk dalam bilik kan, masuk dalam bilik. Masya Allah, dia berleka-leka tu. Dia boleh turun tangan dan kaki daripada kan asrama duduk tingkat atas, boleh tangan dengan kepala tu turun dulu macam ular menyusup. Macam ular kayak gitu guys, menyusur dari atas ke bawah, naik turun tangga tuh palak duluan. Sebelumnya terima kasih untuk para dermawan di bulan ini. Terima kasih telah berdonasi dan menjadi member di channel ini. Semoga selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan. Amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indo React TV. Sudah lama kita tidak tengok video yang seram-seram ya guys ya, yang hantu-hantu jin-jin gitu kan. Nah, kali ini kita akan lihat salah satu video pengalaman ini guys ya, cerita dari seorang ustazah. Nama ustazah ini adalah Ustazah Asma Harun. Nah, ini salah satu ustazah Malaysia yang belum pernah aku lihat ya, belum pernah aku react. Dan kita akan melihat perkongsian ceritanya, pengalaman beliau ini dengan hal-hal yang mistik seperti itu guys. Jadi ini dia channelnya. Nah, ini dia channelnya Ustazah Asma Harun ya. Banyak Ustazah Asma Harun ini video-videonya ya, banyak banget sudah ya. Tapi yang hari ini akan kita tengok ini yang satu ini guys, kisah seram Ustazah Asma Harun 2022. Karena kalau seorang ustazah yang menceritakan pengalamannya, menceritakan ceritanya gitu kan, pasti adalah kita dibekali ilmu-ilmu agama ya, doa-doa untuk menghalau hal-hal yang seperti itu. Kan biasanya kalau kita yang awam-awam seperti aku kayak gini kan ya, nggak terlalu dalam masalah agama, kalau ketemu yang seperti itu, makhluk-makhluk yang mistis-mistis seperti itu, paling ya bacanya ayat kursi kan ya, nggak jauh-jauh dari ayat itulah. Tapi mungkin ada ayat-ayat yang lain yang bisa kita pakai atau gunakan jikalau nanti suatu saat kita dapat benda-benda yang seperti itu guys. Dan mungkin juga ada nasihat-nasihat penting dari ustazah ini berkenaan dengan hal tersebut. Mari kita tengok sama-sama ya guys ya, seperti apa kisahnya dan seperti apa tindakannya untuk menghalau benda-benda tersebut. Yuk kita tengok sama-sama Ustazah Asma Harun. Yuk. Indo React. Dia macam keluar daripada tempat dia bersembunyi tu, dia pun tunjuk, dia macam marah. Macam dia marah sangat. Saya pun, dan memang dia tunjuk pada saya. Dia tunjuk macam dia marah. Tu dia cuplikannya, sedutannya ya. Saya nak cerita pengalaman saya masa sekolah dulu. Masa tu saya esko asrama Sekolah Menengah Muhammadiyah Lil Banat Kota Baru Kelantan. Di jadi Kelantan duduk guys. di Aspuri tu asrama puteri kan. Asrama puteri jadi Aspuri. Ada tak? Kalau di Malaysia tuh asrama putri itu jadinya Aspuri ya. Kalau di sini, kalau di Indonesia asrama putri namanya nggak ada singkatannya guys. Asrama putri ya asrama putri aja gitu. Kalau di Malaysia Aspuri, aku baru tahu juga guys. Di Kelantan ya. Sahabat-sahabat di sini yang sama-sama dulu belajar dekat asrama dengan saya. Ada subhanallah, masya-Allah, pegang Allah kuat-kuat. Ya, pegang Allah kuat-kuat. Pegang Allah kuat-kuat dengan, ada yang sebut kalau nak marah apa pegang Allah kuat-kuat, maksudnya zikrullah. Zikir. Zikir doa guys. dengan Allah. Okey. Biasa ya duduk di asrama ni, kalau di sekolah Ma'had tu dulu, sekolah Muhammadiyah Lil Banat tu dulu tapak hospital lama. Sebab tu kalau bangunan lama tu bahagian tengah tu, sebab sekarang dah banyak perubahan, itu saya pergi dah hilang dah tak ada dah. Tapi kalau masa zaman saya belajar 18 tahun yang lepas, masya-Allah, sekolah Muhammadiyah Lil Banat ni dia memang unik, antik dan cantik. Sebab apa? Dia ada sekeliling macam hospital lama, bukan hospital sekarang. Macam hospital lama dia. Bekas tapak hospital lama guys. Bayangkan sendiri kalau hospital lama tuh seperti apa, kan pasti seram banget kalau hospital lama tuh. Ada bilik-bilik sendiri gitu kan. Wah, seram. Ada bilik-bilik. Saya takut duduk asrama. Ya, ada yang takut. Masya Allah, memang takut. MMP Muhammadiyah Lil Banat, dia ada bilik-bilik besar kan? Bukan bilik-bilik besar, bilik jadi bilik darjah berpusing. Tengah ada taman besar. Taman besar, ada pokok besar, ada banyak meja-meja kerusi besar, luas. Sebab apa? Lepas tu dia punya design, sebab dia bangunan lama, dia seram bangunan betul. hospital lama. Dan pintu-pintu tingkap dia besi macam hospital lama. Besi-besi lama. Jadi dia antik dan dia sedikit mengerikan. Macam tu. Bukan sedikit mengerikan, kalau hospital lama itu pasti mengerikan, seram banget itu.
Lepas tu asrama perempuan kan. Saya sendiri banyak mengalami gangguan mistik di asrama. Saya sendiri, pengalaman saya. Macam-macam gangguan mistik. Masya Allah, Allahu Akbar. Tengah malam, orang dah tidur. Kalau saya ceritakan ramai yang takut. Tapi pagi-pagi kan, benda tu wujud, memang dia nak ganggu kita kan. Dia nak kacau kita, nak menakutkan kita. Syaitan, jin, iblis, jin kafir yang namanya syaitan dan iblis. Cuma saya kaitan dengan ayat tu, bila berlaku histeria kan, histeria selalu berlaku histeria. Berapa lama sekali berlaku histeria? Berapa lama sekali? Lepas tu saya pelajar asrama memang konsisten. Tapi memang kalau di asrama-asrama atau sekolah-sekolah lama gitu kan ya, kalau pelajar-pelajar wanitanya tuh sering banget memang histeria tuh. Biasanya histeria itu nggak, misalnya satu orang histeria, terus dia merembet jadi 2 orang, jadi 3 orang, jadi 4 orang. Biasanya seperti itu guys ya, kalau di tempat-tempat lama seperti itu. Apalagi asrama bekas tapak hospital lama seperti ini guys, seram betul. Baca mak surat pagi petang, baca hizib, Masya Allah. Lepas tu pendek cerita, ada seorang ni bila dia kena rasuk dia sangat pelik. Masa belajar di ma'had kan, di asrama ni Allah bagi janganlah takut pula anak-anak duduk asrama. Mungkin itu zaman-zaman dulu 18 tahun yang lepas kan, masa tu kuat lagi gangguan. Sekarang mungkin dah kurang ataupun mungkin dah tak ada. Tapi sekarang memang kalau kebanyakan asrama-asrama ini di Indonesia ya guys ya, asrama-asrama putri, asrama-asrama itu kan sudah kebanyakan yang bangunan baru gitu kan, bangunan-bangunan lamanya sudah direnovasi, diperbaiki, jadi banyak yang sudah nggak seram-seram lagi sekarang. Walaupun masih ada sih beberapa asrama tuh yang seram-seram gitu kan ya. Pada pelajar asrama ni, histeria tu perkara yang bukan nak kata biasa, tapi berlaku lah. Zaman saya tu berlaku, agak kerap. Dan kalau zaman dulu banyak kawan-kawan yang kena rasuk, yang dia biasa kena rasuk, histeria bertopik-tempit, kita pegang, baca doa, lepas tu ustaz datang. Cuma yang ni memang saya jadi ingat sebab dia pelik. Dia macam kena rasukan ataupun badi yang disebut badi ular. Minta maaf ya saya cerita secara terbuka ni, saya pun dah tak ingat dah siapa dan sebagainya. Ular guys, masuk setan, jin ular gitu ya. Kayak KKN Desa Penari itu guys ya, ada ular-ularnya. Badi ular. Bila dia kena rasuk, dia akan berlengkar-lengkar macam ular. Dia tak bertempik-tempik macam yang lain, tapi dia memang tak sedar. Ya Allah, saya rasa macam memang pelik. Lepas tu kan kami ni esko asrama akan pergi dekat, masuk dalam bilik kan, masuk dalam bilik. Masya Allah, dia berlekar-lekar tu, dia boleh turun tangan dan kaki daripada kan asrama duduk tingkat atas, boleh tangan dengan kepala tu turun dulu macam ular, menyusur. Macam ular kayak gitu guys, menyusur dari atas ke bawah, naik turun tangga tuh palak duluan. Wah, itu betul-betul ular ya, jin ular itu. Kenapa ya banyak kalau setan-setan kayak gitu tuh banyak menyerupai ular, atau kalau masuk ke dalam manusia gitu ya, tubuh manusia tuh kadang-kadang monyet, harimau, macam-macam ya, pelik-pelik ya. Tapi memang kebanyakan ular, monyet, harimau, macan gitu kan. Jarang kalau masuk setan apa gitu, setan ikan gitu. Nggak ada setan ikan masuk dalam badan manusia ya. Kebanyakan itu memang ular, macan, harimau gitu, monyet gitu kan. Kenapa tuh guys? Ada yang bisa jelasin guys? Dia pun duduk di bawah katil. Ular kan suka tempat sejuk, duduk berlengkar lama duduk bawah katil berlengkar. Lepas tu dia dalam keadaan tak sedar. Dia buat pergerakan tu seperti ular. Saya rasa macam ya Allah, kesian. Lepas tu kita pujuk, kita baca-baca. Kemudian Allah izinkan masa tu saya tahu pasal ayat ni, belajar. Mungkin adalah kan kita duduk, sebab kita esko asrama sebelum ustazah datang, warden datang, bila ada pelajar yang kena rasukan, kita usaha dulu. Lepas tu kan saya baca daripada jauh ayat ni. Saya baca daripada jauh. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Saya baca jauh, maksudnya duduk jauh, itu saya guys, baca doanya jauh. guys, kita tengok sekali lagi guys. Ini doanya guys. Nah, Al-Mu'minun ya. Ini dia doanya guys, ini ayatnya guys ini. Saya baca jauh, maksudnya duduk jauh, saya baca jauh. Kemudian saya hembus. Saya hembus. Maksudnya orang sebelah saya pun tak dengar saya baca. Saya baca perlahan je sebab saya pun takut. Kita takut. Kita pun terkesima tengok kan kawan-kawan kita. Kita baca dia jauh je. Rabbi a'udzubika min hamazati Al-Mu'minun ya. wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Kita pun hembus jauh. Tapi Masya Allah, masa tu dia macam keluar daripada tempat dia bersembunyi tu, dia pun tunjuk. Dia macam marah. Macam dia marah sangat. Saya pun, dan memang dia tunjuk pada saya. Dia tunjuk macam dia marah. Subhanallah, saya kata ya Allah, dia dengar ke? Iya, dia Masya dengar Allah, ya. masa tu kan saya
rasa macam, saya rasa ya Allah, ayat ni memang power, ayat ni memang kuat. Kuat. Istilahnya power mungkin tak tepat. Ayat ni adalah ayat yang mana syaitan pun tak boleh dekat. Kita mohon perlindungan daripada syaitan pun tak mendekat. Lepas tu datanglah ustaz kan, datang ustazah, warden, baca-baca. Lepas tu dia sedar. Biasanya orang yang kena rasuk lepas sedar dia kepenatan, muka dia pun kita nampak lain. Kalau tak capek banget guys. Bukan aku ya, aku belum pernah merasakan histeria gitu kan. Cuman ada teman-temanku yang sudah sering kena rasuk gitu. Setelah kena rasuk itu kan energinya terkuras habis itu guys. Energinya terkuras habis, jadi dia kecapean, keletihan gitu kan. Kadang-kadang juga bingung gitu kan, kenapa, ada apa nih. Karena kan yang kesadaran dia tuh hilang gitu kan ya, ditindih sama si jin setan itu tadi. Belum tu tenaga nak pegang menggelupur tu macam pelik, tenaga sampai 4 orang pegang pun kita tak boleh nak pegang dia. 4 orang 5 orang pun. Padahalnya kalau ikutkan normal memang tak. Jadi tuan-tuan dimati Allah sekalian, kadang-kadang gangguan itu berlaku banyak faktor lah. Kelemahan diri kita sendiri, mungkin lemah. Ada perkara maksiat yang kita lakukan, fikiran, dan ada juga kerana bukan sebab diri sendiri, ada kerana tempat itu keras, ada gangguan jin iblis rumah dia marah, yang dipilih mana-mana pelajar yang mana dia nak duduk, dia nak masuk dan sebagainya. Jadi itu semuanya ujian daripada Allah. Kemudian kisah yang kedua, masa saya belajar belajar di mana? Belajar di selepas tu kan kita belajar masa tu di Kuza pun jadi esko, jadi MPP kan. Masa tu minggu orientasi tiba-tiba masa kumpul dalam dewan yang besar, pelajar masuk pun ramai kan berkumpul, ada yang seorang kena rasuk histeria. Lepas orang kena, ada pula yang kena sampai saya rasa 5-7 orang serentak histeria. Nah biasanya gitu guys, serentak gitu guys ya. Jadi biasanya kalau satu orang kena, dia merembet gitu, yang lainnya kena lagi gitu. Biasanya seperti itu ya. Kelangkabut, ketakutan semua sebab dia bertempik dalam dewan, jadi bunyi gema bertempik tu. Saya rasa pelajar yang ada pengalaman, yang siapa ada kenangan dengan saya tu, dia masih ingat. Lepas tu apa yang kita buat, pelajar-pelajar yang kena rasuk ni, histeria ni, kita bawa keluar daripada dewan. Jadi dalam dewan tu dibacakan Al-Quran, dia minta bertenang supaya tak bertambah lagi. Dia macam berjangkit-jangkit tuan-tuan sekalian. Suasana tu saya masih terbayang. Dah lah waktu malam kan. Lepas tu kita bawa pergi keluar. Duduk dekat luar, sana bertempik, sini bertempik, sana bertempik, sini bertempik. Lepas tu saya ni pun macam mana nak buat, yang ni baca ayat kursi macam mana ni, kelangkabut sebab malam program kan, jadi ustazah pensyarah tu tak ada. Sementara nak tunggu datang orang yang boleh rawat, mungkin ada pensyarah yang boleh rawat, boleh ruqyah. Masa tu saya duduk dekat salah seorang yang sedang menggelupur ni, sebab orang perempuan lah kena pegang. Sebab apa, aurat orang yang sedang histeria ni kan, dia buka ni, dia menggelupur, jadi ada pegang kaki ni, ada yang baca ayat kursi. Saya pun baca ayat kursi tak jadi-jadi, baca ni tak jadi-jadi. Baca ayat kursi tidak jadi-jadi. Memang sebenarnya tergantung ini juga ya, tergantung orangnya juga ya. Orang yang membacakan ayat itu ya guys ya, keimanannya terhadap Allah itu seperti apa gitu kan. Kalau kayak aku gitu kan ya, nggak terlalu dalam banget gitu agamanya. Baca ayat kursi mungkin diketawain aja sama setannya ya. Ada ustadz ya, ada ulama gitu yang cuman baca bismillah atau baca satu kalimat Al-Quran aja, sambil dipegangnya setannya sudah lari ketakutan gitu ya. Memang tergantung orangnya sebenarnya, tergantung keimanannya. Masya Allah, macam mana ni kan, dah malu ni, dia dah buka aurat ni kan dan sebagainya, ada yang tutup supaya lelaki tak nampak. Kemudian saya terima satu helai kertas yang saya tak tahu siapa yang bagi. Ada yang macam cuit, dia kata Asma baca ni. Lepas tu saya pun buka kertas, saya pun tengok doa ni Masya Allah, saya buka. Lepas tu kan saya pun macam, saya pusing balik, saya kata apa yang bagi. Saya rasa memang ada orang bagi, tapi saya tak sempat tengok. Bila saya buka dan saya tak tahu siapa bagi, siapa yang tulis, tetapi dalam kertas itu ayat ni lah. Lalu saya pun baca dekat telinga, mohon betul-betul dengan Allah, mohon pertolongan dengan Allah, baca seikhlas hati kan, moga Allah beri kesembuhan, bergantung penuh dengan Allah. Baca Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika Rabbi an yahdurun. Kemudian saya bisik ke telinga, Alhamdulillah, terus sedar, terus hilang sedar. Masya Allah. Kemudian bila mereka tengok yang ni dah sedar, dah berhenti bertempik, dia orang pun panggil, Asma sini pula. Sama juga saya baca ayat ni, Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika Rabbi an yahdurun. Subhanallah, pun alhamdulillah dengan izin Allah yang tu pun sedar. Begitulah seterusnya. Tuan-puan sekalian, sebenarnya bukan saya yang hebat, saya bijak, tak. Mungkin ketika itu tahap kebergantungan kepada Allah tinggi.
Sebab Oh, ceritanya lepas tu kan, bila berlaku lagi histeria, orang panggil saya baca ayat tu tak jadi pula. Kan, tak Maksudnya saya sedar, saya diberi kefahaman, mungkin masa saya baca tu tahap keimanan ataupun Iya, keyakinan tahap- saya kepada Allah betul, sangat betul, tinggi. betul. Jadi sebab itu bukan senang nak kekalkan Yang penting yakin ya. Berarti kuncinya yang penting yakin gitu ya. Harus yakin, ikhlas gitu baca ayat itu supaya minta pertolongan betul-betul gitu sama Allah ya. Supaya ampuh gitu ayatnya itu. keyakinan. Mungkin lepas peristiwa malam tu, lepas tu ada lagi yang kerasukan, saya pergi dan saya baca tapi tetap tak sembuh. Ketika itu tuan-puan sekalian, mungkin saya dah diselaputi pelajar kan, student, bukan Ya. siapa-siapa pun, dengan pasangan riak, takabur, ujub, dah rasa macam hebat kan, kita pun lemah Sifat-sifatnya lagi ya. nak menguasai perasaan-perasaan tu. Betul. Bila orang dah mula kata, Asma tu boleh berubat orang, Asma tu hebat, dia baca sikit je benda tu keluar. Subhanallah, masa tu kan bila kita tak faham lagi, lepas tu bila kita pergi jumpa ustaz kata bukan mudah sebenarnya. Kalau kamu nak, ustaz tanya kan, perawat tanya, kalau kamu nak berubat kamu boleh sebenarnya, tapi kena belajar, kena ada amalan istiqamah, kena zikir sekian-sekian. Wah, Ustaz, harus tak tinggi. nak. Saya memang tak mampu, saya tak nak, saya tak boleh, saya tak nak. Lepas benda tu saya tak ada lah. Macam tu. Sebab masa pengalaman saya belajar di sekolah menengah dulu, saya ingat kadang-kadang tu kita baca habis Yasin, kawan tu tak sedar lagi, tapi datang seorang ustaz yang soleh, yang alim, dia baca Al-Fatihah je keluar terus. Betul, Maksudnya guys. memang syaitan dia takut kepada orang-orang yang ikhlas, Betul. orang-orang alim, orang-orang yang soleh. Nah, itu Tapi dia. ayat ni kan saya kata saya ada dua pengalaman. Jadi itulah pengalaman saya dengan ayat ni. Jadi tuan-puan sekalian, ini firman Allah. Kita jangan guna cara yang salah, dan insya-Allah tak cara yang salah lah, sebab memang dia jelas. Mantap. Indo React. Nah itu dia guys ya, pengalaman Ustazah Asma Harun ini waktu dia di asrama putri di daerah Kelantan gitu ya. Ya bayangin aja, bekas hospital lama guys. Tapak hospital lama, ya seram banget gitu kan. Aku juga pernah masuk ke dalam asrama di Indonesia ini guys ya. Memang sebenarnya banyak tuh asrama-asrama lama itu seram-seram guys ya. Nggak tahu kenapa lah ya. Dan pasti ada misteri-misteri gitu, cerita-cerita di balik asrama itu. Cuman ya sekarang alhamdulillah kebanyakan asrama-asrama itu sudah banyak yang baru-baru gitu, nggak seram-seram lagi. Kalau dulu zaman aku waktu masih kuliah sekolah dulu kan ya, kebanyakan asrama tuh seperti itu guys, sampai takut masuk ke dalam asrama itu saking banyaknya cerita-cerita mistis gitu ya. Cuma tadi kita sudah dengar apa ayatnya kan ya, bagaimana cara menyikapinya ya kan. Jadi semua itu tergantung ini sebenarnya, tergantung keikhlasan kita, seberapa dalam iman kita ya. Ada ulama yang cuma baca Al-Fatihah, baca berapa kalimat Al-Quran gitu kan ya, berapa surat Al-Quran, sedikit-sedikit aja hantunya atau setannya sudah ketakutan gitu ya. Memang berarti tergantung sifat-sifat kita juga ya, keimanan kita juga terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cerita yang menarik, yang bagus dari Ustazah Asma Harun ya. Terima kasih Ustazah Asma Harun telah berkongsi cerita yang menarik ini, dan semoga kita bisa mengambil pelajaran dari video ini ya guys ya. Dan ya mungkin itu aja untuk video kali ini, cukup sampai di sini aja. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.